Encontré la tienda entre dos edificios que parecían olvidados. Por la ciudad no había maniquíes, solo trajes esperando a sus dueños. El sastre nunca preguntó mi nombre, solo tomó una cinta de medir y sonrió. No vengo a tomar tus medidas, vengo a medir todo lo que has vivido. Cada hilo tenía un color, el rojo era el amor, el negro las despedidas, el dorado los sueños que sobrevivieron. No existe ropa más pesada que la vida que intentamos esconder, porque incluso el traje más elegante no puede cubrir las costuras del corazón. Cuando terminó, me entregó un abrigo gris. Al ponérmelo recordé cada error, cada pérdida, cada abrazo. No pude quitarlos, dijo, son la tela que te mantiene de pie. De salir, pregunté cuánto debía el sastre. Río muy despacio, aquí nadie paga con dinero. Todos dejamos un pedazo de nosotros. Llevarlo con la elegancia de quien aprendió que hasta las cicatrices pueden convertirse en seda. La biblioteca bajo el mar. Bajé siguiendo una escalera de piedra que desaparecía. Bajo el océano no había peces, solo silencio y miles de libros cubiertos
de coral. El bibliotecario me entregó un volumen sin título. Cuando abrí la primera página, las palabras flotaron como burbujas. Aquí descansan las historias que el mar se negó a olvidar. Pero recuerda, cada página te costará un recuerdo. Respiré muy despacio porque hay historias tan hermosas que uno acepta olvidarse de sí mismo para poder leerlas. Cuando cerré el último libro ya no recordaba cómo había llegado. Solo sabía que alguna vez también escribí una historia que ahora dormía entre aquellos estantes. Detalle ya no podía recordar que buscaba antes de descender. Quizá todos guardamos una biblioteca sumergida, un lugar donde los recuerdos más valiosos esperan en silencio hasta que nos atrevamos a encontrarlos. El faro nunca dormía. El mar nunca pregunta tu nombre, solo te devuelve lo que decidió guardar. Yo aprendí eso mirando las olas durante 30 inviernos. Cada noche enciendo la luz del faro, no para todos, solo para un barco que prometió volver. Los demás siguen su camino, yo sigo esperando.
esperando. Hay promesas que el viento no rompe, solo las esconde entre la niebla. Si alguna vez ves una luz temblando sobre el mar, no pienses que busca barcos. Quizá solo está buscando a alguien que aún no regresó. Ha llegado otro amanecer, otro barco, otra despedida, pero ninguno trae tu voz, solo el mismo silencio que aprendió a llamarme por mi nombre. Dicen que un faro sirve para esperan ser encontrados, y mientras el océano siga respirando, mi luz no se apagará, porque hay esperas que dejan de doler y empiezan a iluminar. Habitaciones vacías, dicen que este hotel nunca estuvo vacío, solo esperando a quienes nunca llegaron. Cada puerta esconde una historia que cambió de rumbo antes de comenzar. Abrí la habitación 207, la cama seguía hecha, 2 copas sobre la mesa, una carta sin abrir, el reloj detenido a las 8, como si el tiempo hubiera decidido esperar. Hay lugares que no guardan personas, guardan posibilidades. ¿Cuántas vidas dejamos cerradas detrás de una puerta? ¿Cuántas
¿Cuántos besos se quedaron durmiendo en habitaciones que nunca conocieron el amanecer? Al final del pasillo encontré una llave, no tenía número, solo mi nombre entré. La ventana daba a una ciudad que jamás existió, pero por primera vez sentí que estaba exactamente donde debía. El recepcionista sonrió. Nunca le vi el rostro, solo dijo: las habitaciones nunca esperan a las personas, esperan a sus decisiones. Si alguna noche encuentras un hotel encendido en medio de la lluvia, entra. Quizá todavía quede una habitación reservada para la vida que aún no te has atrevido a vivir. Habitaciones vacías. Pensé que nunca volvería a verte. Entraste como entra la lluvia sin pedir permiso. El mismo abrigo, la misma mirada, solo más cansada. Tú seguías sentándote junto a la ventana, como aquella última noche. pediste Bourbon, yo también, como si el tiempo nunca hubiera pasado. ella no sabía Qué decir, él, yo tampoco, ambos, pero el silencio seguía. hablando por nosotros. Brindemos por lo que fuimos, por todo lo que no pudo ser. No hace falta volver. Hay amores que nacieron Solo para enseñarnos a despedirnos.
Quise preguntarte si eras feliz, pero entendí que algunas preguntas llegan demasiado tarde. Quise decirte que te esperé, pero las palabras ya no tenían el mismo peso. Solo quedaba el humo entre nosotros. Nos volveremos a encontrar. Ella quizá En otro lugar, ella quizá ambos, pero nunca volveremos a ser los mismos. La última copa Siempre, sabe a despedida, no porque el amor termine, sino porque aprendimos a dejarlo ir. Todavía huele a café, todavía llueve sobre la misma ventana. elegimos la mesa del rincón, Como si el mundo no pudiera encontrarnos. Tus manos rodeaban, la taza, las mías, escondían el miedo. Nunca quise marcharme, solo pensé que aún teníamos tiempo. el reloj seguía avanzando. Nosotros, No, ella, la lluvia seguía cayendo. Él y nosotros seguíamos callando. ambos Hay silencios que dicen más que cualquier. despedida. No fuimos dos amantes, fuimos dos ciudades que nunca aprendieron a construir el mismo camino. Muchas veces Siempre pedía tu café, el camarero ya sabía que nadie vendría pero nunca dejó de servir. dos tazas. Ella, Y si hubiéramos llegado antes, él, no era cuestión de tiempo. ella, Entonces él, nunca supimos cómo quedarnos. Ella quizá algún día otra lluvia, nos encuentre él en otro
café. Ella con otro nombre, Él, pero con la misma mirada. ambos, Y si volvemos a sentarnos frente, a frente que sea para terminar la conversación que dejamos a medias. Él, la mesa del rincón. sigue esperándonos. La tienda de las segundas oportunidades. La encontré al final de un callejón donde la lluvia caía más despacio. El letrero estaba gastado, solo podía leerse segundas oportunidades. Dentro había estantes llenos de botellas de cristal. En cada una flotaba una vida que pudo haber sido una boda, un viaje, un abrazo, una despedida que nunca ocurrió. La anciana sonrió. Puedes llevarte la que quieras, pero toda segunda oportunidad tiene un precio. Debes olvidar algo que amaste. ¿Qué vale más? Cambiar el pasado o recordar por qué dolió. Las heridas también nos enseñan el camino. Elegí una botella dentro. Estabas tú riendo como la primera vez. Cuando iba a abrirla, pregunté qué recuerdo perdería. La anciana cerró los ojos, precisamente ese. La botella en su lugar, salí bajo la lluvia, comprendí que algunas historias no necesitan otro final, solo alguien que las recuerde con ternura. Si alguna
Llegué porque alguien me dijo que allí siempre había un tren a punto de llegar. Los relojes seguían funcionando, pero ninguno marcaba la misma hora. Había una mujer esperando un beso que nunca ocurrió. Un hombre abrazaba un boleto comprado hacía 30 años. Un niño miraba las vías esperando al padre que prometió volver. Nadie parecía cansarse de esperar. Pregunté cuándo llegaría el próximo tren. El jefe de estación sonrió. Aquí los trenes nunca llegan, solo llegan las personas que aún no saben que perdieron. Todos esperamos algo aunque ya no recordemos. Que era el tiempo no pasa en esta estación, solo se sienta a nuestro lado. Vi un banco vacío encima, una maleta con mi nombre dentro estaban. Todos los caminos que nunca me atreví a tomar, comprendí que llevaba años esperándome a mí misma. Me levanté, vi un paso hacia la salida. Nadie intentó detenerme, solo el silbato del viento despidiéndose. Si alguna vez encuentras una estación vacía en medio de la lluvia, no esperes el tren. Tal vez lo único que debe llegar eres tú. Las puertas solo se abren cuando
ciudad deja de respirar. Encontré el museo al final de una calle que no aparece en ningún mapa. No había guardias, solo un reloj detenido a las 12. Las luces eran tenues, como si cada cuadro respirara muy despacio. Los retratos no tenían nombre, solo fechas que nadie recordaba. El guía susurró: aquí descansan las personas que el mundo olvidó. Mientras alguien las mire, siguen existiendo. Entonces sentí que una mirada me seguía entre los pasillos, como si alguien ya me conociera. No cierres los ojos, hay recuerdos que mueren cuando nadie los pronuncia. Somos más frágiles que el cristal, basta un silencio para desaparecer. Llegué a la última sala, había un único cuadro. La mujer sonreía con una tristeza que reconocí. Al instante era yo, debajo una placa vacía, esperando que alguien escribiera mi nombre. Desaparecido, solo llevaba polvo sobre las manos y una extraña sensación de haber dejado algo mío colgado en aquella pared. Si alguna noche encuentras un edificio que nunca habías visto, entra tal vez al fondo del último pasillo. Haya un retrato esperando que recuerdes quién fuiste antes del olvido. Subí la colina siguiendo una luz que nadie más parecía ver. El observatorio era viejo
Las paredes olían a lluvia, a madera, a noches que nunca terminaban. Un anciano miraba el cielo sin telescopio, como si ya conociera cada estrella por su nombre. Le pregunté qué buscaba, sonrió. Las estrellas no me interesan. Yo observo los sueños que la gente abandona. Cada vez que alguien renuncia a aquello que más deseaba, el cielo enciende una nueva luz. Entonces miré arriba, nunca había visto tantas constelaciones. Quizá el universo no está hecho de fuego, quizá está hecho de todas las vidas que nunca nos atrevimos a vivir. Las constelaciones olvidadas brillan más que las demás, porque nacieron de un corazón que un día dejó de creer en sí mismo. Y aún así siguen iluminando la noche. El anciano me entregó un pequeño mapa. Había un punto dibujado entre miles de estrellas. Esa es la tuya. Era el sueño que escondí por miedo, el viaje que nunca hice, la canción que jamás canté. Todo seguía allí, esperándome. Cuando amaneció, el observatorio había desaparecido. Solo conservaba el mapa doblado en mi bolsillo. Desde entonces, cada vez que levanto la mirada, no pido deseos, busco el mío. Si alguna noche ves una estrella brillar más fuerte que las demás, no la señales, tal vez sea el sueño de alguien que todavía está esperando el valor para volver a buscarlo. Y quizá también sea el tuyo. Nunca robé dinero, nunca robé joyas. Solo aprendí a guardar lo que el amor siempre deja caer. Existe una calle que solo aparece después de medianoche. Al final de ella hay una pequeña tienda sin nombre, iluminada por una única lámpara de cristal.
Nadie entra por accidente, solo llegan quienes están a punto de despedirse para siempre. Dicen que trabajo allí desde hace siglos. No vendo flores, no leo cartas, no adivino el futuro. Espero, observo. Y cuando dos personas se besan por última vez sin saberlo, el aire cambia de temperatura, el silencio pesa un poco más. Entonces tomo un pequeño frasco de vidrio y atrapo aquello que nadie más puede ver. El último beso antes del olvido. Cada botella tiene un color diferente. Algunas brillan como champán, otras son oscuras como el café olvidado en una madrugada de invierno. Hay besos llenos de alivio, otros huelen a culpa, otros todavía conservan el sabor de promesas que nunca llegaron a cumplirse. Nunca abro los frascos porque dicen que quien respira un último beso ajeno termina enamorándose de una historia que jamás vivió. Y algunas nostalgias son demasiado hermosas para pertenecer a una sola persona. Una noche encontré un frasco vacío, sin etiqueta, sin fecha, sin nombre. Entonces comprendí que todavía existía un beso esperándome. Si alguna vez nos despedimos, bésame despacio, no para detener el tiempo, sino para que alguien en algún rincón del mundo pueda guardar ese instante. Cuando nosotros ya no recordemos cómo sonaban nuestros nombres en la voz del otro, porque los grandes amores no desaparecen, solo cambian de coleccionista. Con los años aprendí a reconocer el final antes que los propios amantes. Bastaba una mirada demasiado larga, una mano que tardaba un segundo más en soltarse, una risa escondiendo el miedo. Nunca fallaba, excepto aquella noche. Entraron dos desconocidos, pidieron vino, hablaron durante horas, se marcharon sin besarse. Pero cuando cerré la puerta encontré un frasco completamente lleno sobre el mostrador. Era el único beso que jamás ocurrió, y aún así seguía existiendo. Desde entonces entendí que también se pueden extrañar las vidas que nunca vivimos, las personas que casi conocimos, las palabras que decidimos callar, los trenes que dejamos partir. Quizá el amor más difícil de olvidar sea precisamente el que nunca comenzó. Sonrío, no hablo de besos, hablo de despedidas que merecían durar un poco más, de abrazos que llegaron tarde, de silencios que dijeron demasiado, y de todas
las recordarán como si todavía siguieran respirando. Cada noche abro una puerta que nadie recuerda haber cruzado. Trabajo en un hotel que nunca aparece en los mapas. Sus ventanas siempre están iluminadas, aunque hace décadas que ningún periódico menciona su existencia. Aquí no llegan turistas ni viajeros, llegan personas que han perdido algo imposible de comprar de nuevo. Cada habitación guarda un año distinto. La 104 conserva el verano de un primer amor. La 207 todavía huele al perfume de una madre que nunca volvió. La 503 mantiene intacta la tarde en que alguien decidió renunciar a sus sueños por miedo. Cuando entrego una llave nunca digo el número, solo pregunto: ¿qué momento viniste a buscar? Y casi todos responden con silencio. He visto hombres abrazar la infancia durante 5 minutos antes de regresar con el cabello completamente blanco. He visto mujeres salir llorando después de bailar una última canción con alguien que murió hace 20 años. Algunos sonríen, otros jamás vuelven a hablar, porque descubrir quién eras antes de romperte también puede doler. Cada madrugada camino por los pasillos escuchando las voces que quedaron atrapadas detrás de las puertas. Risas, promesas, discusiones, besos, despedidas. Toda una ciudad construida con recuerdos que se negaron a desaparecer. Pero existe una regla: nunca debes abrir la habitación que lleva tu propio nombre, porque nadie regresa siendo el mismo después de encontrarse con la persona que pudo haber sido. Si alguna noche encuentras este hotel, no preguntes cuánto cuesta hospedarte. Aquí el precio siempre es el mismo: dejar atrás un arrepentimiento, porque las llaves no abren habitaciones, abren versiones de nosotros que todavía siguen esperando que volvamos por ellas. Escondí una llave en el bolsillo izquierdo de mi abrigo. Nunca miré el número, nunca pregunté qué puerta abría. Tenía miedo de descubrir que la mujer que soñaba con escribir canciones seguía esperándome al otro lado. Una madrugada la llave comenzó a sentirse tibia entre mis manos, como si respirara, como si supiera que había llegado el momento. Subí las escaleras lentamente, los relojes dejaron de hacer ruido, el ascensor permaneció abierto
y todo el hotel guardó silencio. Abrí la puerta, no encontré una habitación, encontré un piano, una ventana abierta, la lluvia cayendo sobre una ciudad imposible, y a una mujer sentada frente al teclado. Era yo, con menos miedo, con más sueños, con la mirada intacta. Ella sonrió antes de desaparecer, pero dejó una frase escrita sobre la madera: nunca llegaste tarde. Desde entonces sigo trabajando en la recepción, pero ya no entrego las llaves correctas a quien perdió la esperanza. Le doy una primavera a quien no olvidó reír. Le regalo un verano a quien solo recuerda despedidas. Lo envío a la habitación donde todavía queda un abrazo esperando, porque entendí que los años nunca desaparecen, solo cambian de habitación. Y mientras exista alguien dispuesto a volver por la mejor versión de sí mismo, las luces de este hotel jamás se apagarán. La rosa que nunca dio luz, nunca me hablaron de este jardín. Quizá porque nadie regresa igual después de encontrarlo. Entré cuando la ciudad acababa de dormirse. Las calles seguían mojadas por una lluvia que parecía no terminar nunca. No había flores ni árboles, solo rosas negras abriéndose lentamente entre la tierra. Cada pétalo parecía respirar, cada espina guardaba un nombre que el viento se negaba a pronunciar. Una anciana las regaba con una regadera vacía, como si el agua ya no fuera necesaria. Me acerqué a una de ellas, cuando la toqué, la rosa comenzó a contar una historia. Hablaba de un pintor que abandonó sus colores, de una bailarina que dejó de bailar por miedo a caer, de un hombre que pasó toda la vida esperando el momento perfecto para empezar a vivir. Nunca llegó, entonces comprendí que aquellas no eran flores, eran sombras, sombras de personas que olvidaron quienes podían haber sido. Pregunté por qué seguían creciendo. La anciana sonrió: porque los sueños nunca mueren, solo cambian de jardín. Si algún día desaparezco, no me busques en las calles, búscame entre las rosas que nunca vieron la luz, porque quizá mi sombra también haya encontrado un lugar donde florecer. Y si escuchas mi nombre entre el viento, no tengas miedo,
estaré aprendiendo a ser la mujer que alguna vez dejé atrás. Dejé atrás. Seguí caminando hasta llegar al centro del jardín. Había una única rosa blanca, no tenía espinas, no tenía hojas, solo una pequeña placa de hierro decía mi nombre. Sentí que el aire dejó de moverse, como si todo hubiera estado esperando ese instante. La anciana tomó mi mano, todavía estás a tiempo. Mientras tu sombra siga aquí, todavía puedes volver a buscar la vida que abandonaste. Miré la ciudad a lo lejos, las luces seguían encendidas, pero ya no parecían tan importantes. Ahora cada vez que llueve vuelvo aquí al jardín, no para cortar las rosas, sino para recordar que incluso las partes de nosotros que creíamos perdidas siguen respirando en algún lugar. Quizá la esperanza no sea una flor, quizá siempre fue una sombra esperando que alguien volviera a pronunciar su verdadero nombre. La rosa que nunca dio luz. Dicen que cuando una estrella desaparece, no siempre muere. A veces solo espera que alguien vuelva a coser el cielo. Mi taller no tiene dirección, se esconde por encima de las nubes, donde el viento aún recuerda los nombres antiguos de las constelaciones. Cada noche subo una escalera hecha de luz gastada y enciendo una lámpara de cristal que solo ilumina aquello que está roto. Sobre mi mesa descansan agujas de plata, carretes tejidos con rayos de luna y pequeños hilos arrancados del primer amanecer del mundo. No confecciono vestidos, remiendo galaxias, porque cada vez que alguien deja de creer en un sueño, una estrella pierde su brillo y una costura del universo comienza a abrirse lentamente.
noches tranquilas. Solo una estrella necesita volver a su lugar. Pero otras veces llegan cientos, constelaciones enteras caen sobre mi ventana como si fueran pájaros heridos. Mientras coso sus heridas, escucho historias que nunca fueron escritas. Un niño que dejó de dibujar, una mujer que escondió su voz durante demasiados años, un músico que guardó su saxofón para convertirse en alguien que jamás quiso ser. Cada puntada devuelve un poco de luz, y en alguna ciudad lejana, sin saber por qué, alguien vuelve a sonreír. Una madrugada encontré una estrella imposible. No tenía luz, no tenía forma, solo llevaba bordado un nombre, el mío. ¿Quién remienda a quien pasa la vida remendando el cielo? ¿Quién recoge los pedazos de quien siempre aprende a reconstruir a los demás? Quizá todas las costureras terminan usando el mismo hilo, uno hecho de silencios, esperanzas y noches que nadie recuerda. Tomé aquella estrella entre mis manos. Era sorprendentemente pesada, como si hubiera vivido todas mis dudas antes que yo. Busqué agujas, busqué hilo, pero ninguna herramienta podía tocarla. Entonces comprendí que ciertas grietas no se cierran con plata, se cierran con valentía. Por primera vez en siglos dejé la aguja sobre la mesa, abrí la ventana y pronuncié en voz alta todos los sueños que había escondido por miedo a fracasar. La estrella comenzó a latir como un corazón. Desde entonces ya no coso sola. Cada persona que decide volver a intentarlo añade un hilo invisible al firmamento. Cada abrazo sincero fortalece una constelación. Cada canción escrita después de una derrota enciende una nueva luz. Quizá el universo nunca necesita una costurera, solo necesitaba recordar que todos llevamos una aguja escondida en el alma. Si alguna noche miras el cielo y notas que las estrellas parecen un poco más cerca, tal vez no sea un milagro, tal vez alguien en algún lugar ha decidido creer otra vez en sí mismo. Y mientras exista una sola persona dispuesta a reparar sus propios sueños, ninguna constelación desaparecerá para siempre. Porque el cielo no está hecho de fuego, está hecho de todas las esperanzas que se negaron a romperse.
biblioteca bajo el mar. Bajé siguiendo una escalera de piedra que desaparecía. Bajo el océano no había peces, solo silencio y miles de libros cubiertos de coral. El bibliotecario me entregó un volumen sin título. Cuando abrí la primera página, las palabras flotaron como burbujas. Aquí descansan las historias que el mar se negó a olvidar. Pero recuerda, cada página te costará un recuerdo. Respiré muy despacio porque hay historias tan hermosas que uno acepta olvidarse de sí mismo para poder leerlas. Cuando cerré el último libro ya no recordaba cómo había llegado. Solo sabía que alguna vez también escribí una historia que ahora dormía entre aquellos estantes. Detalle ya no podía recordar que buscaba antes de descender. Quizá todos guardamos una biblioteca sumergida, un lugar donde los recuerdos más valiosos esperan en silencio hasta que nos atrevamos a encontrarlos. El faro nunca dormía. El mar nunca pregunta tu nombre, solo te devuelve lo que
decidió guardar. Yo aprendí eso mirando las olas durante 30 inviernos. Cada noche enciendo la luz del faro, no para todos, solo para un barco que prometió volver. Los demás siguen su camino, yo sigo esperando. Hay promesas que el viento no rompe, solo las esconde entre la niebla. Si alguna vez ves una luz temblando sobre el mar, no pienses que busca barcos. Quizá solo está buscando a alguien que aún no regresó. Ha llegado otro amanecer, otro barco, otra despedida, pero ninguno trae tu voz, solo el mismo silencio que aprendió a llamarme por mi nombre. Dicen que un faro sirve para esperan ser encontrados, y mientras el océano siga respirando, mi luz no se apagará, porque hay esperas que dejan de doler y empiezan.